Nyob zoo na, nyob zoo tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus yog lub sij hawm no ces txiv lawv kuj muab lub qhov nrad txhiv tau zoo kawg nkaus na, ces lawv kuj yuav laub cov xub zeb no coj los them ib tug me nyuam qhas rau puag hauv. Khaws them ib tug qhas rau hauv ces mam li koj li npov tso na. Es yij nkawd kuj laub cov xub zeb no mus na, thiab txiv lawv nkawd kuj ob leeg sib pab yawm cov xub zeb ntawm no na. Tam ntawd mas no. Hnub no mas tshav kub tshaj na, tshav kub tshaj plaws li. Yog mas tes noob zoo nkaus no lawv tias mob koj pob ces nqog cov nab qhais qhais, tab sis txaus ntshai thaum tes noob kom kuv noj ces kuv tsis ua li os no. Lawv kuj sib pab laub cov xub zeb coj los cia rau qhov no na. Coj los laub rau nram qhov no na. Ho lub qhov no ces txiv lawv kuj muab kho tau zoo li no na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, no ces kuj tuaj txog thiab ces tuaj ncaj rau Kwv Lis lawv ua hoob nab thiab na, ces ho tuaj nrog Kwv Lis pab Kwv Lis lawv ua thiab na. Ces ib sim tsaus ntuj peb mus tsev na, hais tias tuaj mus tab laj ib pliag tab sis Kwv Lis lawv kuj tias tsis muaj neeg pab Kwv Lis ua thiab ces wb cia li tuaj pab Kwv Lis lawv ua hoob nab xwb na, ib sim tsaus ntuj thiab ntawd ces mam li mus tsev na. Ua qeeb tiag. Coob coob li no ces tshav kub kub los zoo nkaus li yuav ib pliag thiab ces kuj tau thiab na. Tab sis yog ib leeg ua xwb ces tshav kub no thiab yus ob leeg xwb ces ua yeej ua qeeb tshaj plaws li. Kwv Kiaub thiab Yij nkawd kuj yog sib pab muab cov nab txiv mas ntawm no nqa na, nqa coj los yuav coj los tos xyaw cov xub zeb tom no na. Tam sim no ces kuv tus txiv tsev thiab lawv kuj sawv daws sib pab muab cov txiv mas no coj los hliv tso hauv no na. Muab hliv tso no ces muab coj los sib pub nws tsuag ua ke na. Muab tho tau dag no peb yuav do xwb. Ub, tsis muaj lub kaus mom ntoo no. Tsis muaj xob na. Nqa cov xob yawm txiv mas tsum los nej tub nqa los tau na. Dej na, tso los ib yam ho. Toj tid, lub ntoo los. Sib do toj. Kuv mas tas ntoo ntoo na. Ub, nej ua cov pus liab no ntshe ib pliag qhov pob. Tso tas li, tso tas li thiab. Koj kom ceev ceev, koj tsis ceev no ib pliag hauv qab kheev no. Tag los. No kuv yuav do xwb na. Cov nab no nej tsis muab rau koj. Ntev tsis tau tuaj do. Tam sim no ces tsis tau muab do tshaj li no na. Qhov no mas sab sab nkaus li thiab. Tam sim no ces kwv Lis kuj pais yuav tau ib co thau yas no, cov thau yas no coj los tau siv rau hauv no. Muab coj los saib txiv nkawd ho yuav muab txiav li cas na. Txiav ntev li ko, koj txiav li ko zom tej tus. Koj ib nyuag nyom tus tom no ces tsis dag li, nqa tus tom koj ces tsis dag li. No laij mas. Koj txiav koj. Lawv ua dab tsi lawv ua puas tau laib su ne? Yog laib su ces tus mas peb noj ces peb tuaj pib no ces. Laib zaub ces kom rau mov peb noj no. Tsis mas noj sawv daws noj ho. Sawv daws noj ho. Thov kom tas rau na, ib pliag zoj rau na, thov maj tso dej na, khoob khuab pem rau na. Tam sim no ces kuv muab cov thawj yas no coj los kaw ib yam ib yam no na, kaw ib yam ib yam no ces coj mus ib pliag seb kwv Hli lawv ho yuav coj los ua dab tsi thiab na, kuv kuj tsis tau paub thiab. Yuav rau cov xi mas coj los nchuav rau hauv tus kwj hauv no na, txiv lawv kuj thov tau ib tus kwj zoo hauv no na, tob tob siab plaws li hauv no hauv no. Tam sim no ces kuj tau tau na, tau tau cov xi mas ces kuj muab coj los thob ua lub pas no na, ces yuav tso dej rau hauv no. Tam sim no ces tau kiag na. Tsis tau los kom pib ua xwb. Ces peb do kiag, do kiag kiag rau qhov cov no ua sai ces thoob ces ua tuag tuag tso tuag tuag no ces mam mus noj. Pas cav tau xaim dej tuaj yij, ua xaim dej twb nyob no yij. Yij, ntsia dej pem ko xwb, ntsia dej pem ko ces tuaj no xwb. Kuv Kiaub thiab kuv tus txiv txiv thiab yawm yij thiab txiv lawv sawv daws kuj sib pab muab do tau zoo li no na, ces lawv kuj thob tau lub pas rau hauv no ces kuj yuav muab tau, kuj yuav tso dej coj los rau hauv lub pas no na, tso rau no ces mam muab tov sib tov ces mam li coj mus hliv rau hauv tus qhas nyob rau hauv hoob nab no na. Kuj yuav the ib tug qhas me ais rau hauv ces mam li ua koj li npov rau na, thiaj li khov thiab na. Hnub no ces tshav kub kub kawg nkaus li na. Ces kuj tso tau dej rau hauv no na, muab dej laub tau, tso dej rau hauv no ntau kawg nkaus lawm. Ces mam li muab coj los tis tau na. Dej tsis tau txaus li as lawm. Tej zaum tab tom lab neeg qhov ntawm vauv Kiaub no na. Tau tau, rau hauv ces peb ua li no thiaj li ntawm. Ces cov tau lawm mas tau lawm. Txhawj li. Nej puas muaj cov diav txhua pob no li? Ua tsis txhua kawg. Lov kab yom. Ua yam li hais li nyob saum no taw tes. Nej ua tau ob peb hlis no, ob hlis peb hlis no yom, ces ntawd nej lub hnav tes tas li. Tam sim no ces do tau na, do tau ces kuj yuav muab yawm coj los tso cov thoob no na. Ces rau cov thoob ntawm no ces mam li nqa coj mus ces coj mus koj hauv na. Koj Nqa xi mas rau peb, peb mus nqis mus rau hauv lawm xwb na tsoom phooj ywg na. Ces mus nqa no los rau mam li nqis hauv na tsoom phooj ywg na. Ntau hov qhov Tab tom xwb os. Tab sis na. Ces tsis muaj tus nyob hauv txais yog txiv na. Ces yeej mam li nyob hauv txais rau txiv ces txiv hliv xwb mas, thiaj tsis sab hauv yog txiv txais thiab txiv hliv no mas sab. Koj mas yeej tseem ceeb tas li. Ua ntawd tab nej tsis khawb tus kom me zoo. Ua loj no tab tom zoo xwb os. Kho loj tab tom zoo xwb thiab thiaj khov. Ib yam muab tiv tshav tim no yog es tsis tso cov Peb ob tug me tub no mas nquag tas tas lub li npaum rau peb tau thiab. Tab tom no. Tab sis no ces txiv lawv kuj tab tom laub cov xi mas rau hauv tus twg hauv no na, laub rau no ces kuj laub kom zoo li no ces ib pliag muab cov li npaum coj los tso tso na. Koj yuav siab. Xav luag rau. Tab sis hais twb cov no. Yog kub yom. Koj no ua kom tshav. Tam sim no ces kwv Hli thiab txiv nkawd kuj, yawm yij nkawd kuj sib pab muab cov ob daim ntaub no coj los, daim ntaub no coj los khi li no na. Muab khi zoo li no thiaj li tsis kub kub txiv lawv cov hauj lwm hauv no, hauv lub, hauv no ces thiaj tsis kub kub txiv lawv na. No peb tug no mas. Yog kawg yom no, nkawd ces tso siab nco laub cov li npaum ntawd coj los rau hauv no xwb. Xab maj na. Nws tso tsis laib pob, twb tso tais ko taw. Tus twg los tus kub keej muaj peev xwm na, ib chim mam rau nej kom ntau rau nej na, kom tsis los thiab lawm. Nce lub pob zeb os me tub.